Tšau, Daniel Levivina alles siinpool. Mõtlesin, et ma paari sõnaga räägin teile sellest, et miks ma otsustasin just kasutada selliseid siinivalgusteid oma kodus. Ma tegin viimased umbes pool aastat remonti siin Koplis ja ma teadsin, et tuleb seinad, kõik asjad tulevad hästi helged, valged. Mõtlesin, et äge, siuke, äge oleks luua selline jõuline kontrast valgustite näel lakke. Ja siis ma leidsingi Hector Leidi kodulehekülgelt leidsin need noblod, mis on siinivalgustid. Minu jaoks oli oluline, et kindlasti oleks saadaval ühefaasilisi kui ka kolmefaasilisi, sest et nii-öelda see, mis jookseb meil siit elutoast ja köögist läbi, on kolmefaasiline, et ma saan siin nii-öelda jupiti ära kustutada. Aga ka samas, kus mul ei ole vaja, et siis näiteks koridoris, et ma saan kasutada ühefaasilist, et siis on nagu lihtne. Mulle meeldis selle Noblo juures see, et oli saadaval ka siukseid nagu spotte, et ma sain need panna kohtadesse, mis ma tahtsin lihtsalt kuidagi rõhutada või siukse aktsendina kasutada. Ja mulle meeldis lihtsalt see kuidagi minimalistlik disain, et ta on kuidagi ikkagi metallist, mitte siuke mingi odav plastik. See hind oli hea ja mulle tundub, et lihtsalt see SLV, see firma, kes neid toodab, on ka siuke nagu hästi kvaliteete, plus ma sain Hectori kodulehe küllelt, sain nagu mõistliku hinnaga ka. Ma võtsin 2007 seda Kelvinit, sest ma tahtsin sellist nii-öelda soojust tuua ja ma ei teagi, ma ise lihtsalt kammisin nagu nädalate kaupa erinevaid lehekülgi läbi ja mõtlesin, et äkki ma jagan nii-öelda oma kogemuse teile, et äkki see teeb kellegi elu kuidagi veits lihtsamaks, et mina täiega soovitan isegi miks mitte koduses kontekstis kasutada sellist siinivalgustit, mis nagu muidu on ainult või mulle vähemalt on siukse tunde jätnud, et see on ainult nagu galeriides või rahva rohketes ruumides, aga mulle kuidagi koduses kontekstis isegi ka nagu meeldib, kuidas ta loob sellise hästi kindla struktuuri. Plus ta on väga modulaarne, et kui on vaja mingid erinevaid asju rõhutada, no näiteks gitarid seina peal, et siis sa saad kuidagi spottidena nii-öelda seda neid asju rõhutada. Igatahes minu lugu oli siuke, loodan, et on kellegil abiks ja minge vaadake, mis Hectori koduleheküljel saadaval on. Ja kirjutage neile, nad on nii toredad, nad on nii abivalmsed, valmis aitama igal juhul igasuguste muredega seoses koduvalgustusega. Nii et jah, olge mõnusad. Tšauki!